Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, brother. Apa kabarnya kawan? Sehat semua ya? Kita hari ini mau ngetrip ke Sadai, Tanjung Labu. Tepatnya mungkin di Tanjung Merun juga ya. Kita mau casting apa bro? Casting anak ikan. Anak ikan. Target kita GT, tapi kalau dapet todak gak apa-apa. Buat pempek ya bro ya. Cucu Marlin. Ikut saya bersama angler yang tidak asing lagi, bersama Bang Adi. Terus di belakang kita ada angler yang selalu menjadi idola, Bang Oi. Senam. Pernah di balet. Ya. Oke, brother, ikuti terus perjalanan kita, trip kita kali ini. Jangan lupa like and subscribe channel ini biar kita bisa terus mengembangkan channel ini. Kita akan upload video-video terbaiknya. Pakai minyak tanah. Salam olahraga. Oke, salam olahraga, salam strike ya. Mancing bangka terbaik. Kita udah nyampe di Desa Sadai. Mau naik ke kapal, ternyata hujan lebat sekali. Yo, hujannya tuh. Oh, brother. Wah. Oh. Hujannya lebat sekali, jadi kita nggak bisa mancing dulu. Sabar. Tidur dulu. Tunggu dulu. Tunggu sampai berhenti ya. Kalau berhenti jam 5 sore ya udah kita pulang. Ya. Oke. Siap. Dan Nggak bisa mancing. Nggak bisa mancing ya. Yo brother. Kita sekarang menuju ke spot. Kapten kita. Kapten Ari. Oke. Mantap. Ya, sama Oke, salam olahraga. Ya, salam olahraga. Doakan. Ya, bisa. Ya. Mudah-mudahan lari cerah. Oke, sekarang. Oke, bro. Oke bro, strike bro. Ada apa terus? Jauh karang kan. Oke, insya Allah dapat bro. Mantap bro. Masih dilap dikit ah. Oke, lap. Ya. Siap. Mana ikannya? Kita lihat. Lah. Sip. Oke. Kau gaya. Gancu udah deh woi. Lah, ada saya juga gancu, udah slow. Yang penting angkat dulu. Bro, senyum bro. Iya. Terus, gulung terus. Wah, gede bro. Lihat dong. Wih. Awas kena omonnya. Lihat dong. Siap. Lawan dia, bro. Hah? Lawan dia. Oke, semangat bro. Habis makan roti langsung strike. Rotinya isi apa bro? Kiana orang soleh nih. Hah? Rotinya isi apa bro? Bilang Pak jangan sampai kena pinggir-pinggir. Awas, oh, jangan di anu bro. Maksudnya Lawan jangan. keras nih. Awas kena ujung-ujung nak tutup aja bro. Perahu. Ri posisi anu tuh. Aneh nyamping ke ini terus. Oke, sip. GoPro. Nih baru deh kena inde nih guru. Mana ikannya kita lihat. Besar tuh, kada ningok ngelari ya. Wah, tackle baru langsung strike.
Wah, gede, Guru. Gede, Bro. Duh, Terus tak berapa? aneh gak? Iya, awas nih. Oh, Riri, masih sini. Oke. Lumayan nih. Ya. Bismillah. Putar perahu. Oke. Minimal 5 kilo. Wah, lebih. Bismillah. Om, ingat om. Bentar lagi. Awas. Kiri, jauh kiri. Jauh. Ya. Bro. Bro, kami menapar Lasaro. Bentar lagi. Pompa terus, jangan kasih yang sana. Jangan kasih kendor, jangan Tali taruh itu, jatuh. tali. Kelak lah mikir PR. Awas. Coba biaran, dekat itu, ada masalah aja dulu. Nah, biar ke bawah arus ini. Slow. Nah, lah ke depan baru. Nah, langkat. Oke, Guru. Ayo cepat, Guru. Saya mau lihat ikannya. Ah, tuh Guru. ikan. Astagfirullahaladzim, gede, Guru. Bro, kami menapas Lasaro. Bentar lagi. Pompa terus, jangan kasih yang sana. Jangan kasih kendor, jangan taruh jatuh. Kelak lah mikir PR. Gak puter, kan puter terus. Nah, biar ke bawah arus ini. Slow. Lah ke depan baru. Langkat. Oke, Guru. Ayo cepat, Guru. Saya mau lihat ikannya, Guru. Astagfirullahaladzim, gede, Guru. Gede, Guru. Ini ikannya, Guru. Terus. Pasang kilo. Lihat jauh udah kelihatan. Tidurnya. Nih, dipegang kamera. Aku ngambil ikan. Oke. Ikannya besar. Slow. Ikannya besar. Wush. Wow, gede. Waduh. Pelan. Slow. Tapi lama nih, Orang lepas ya. orang nih di video, Bro. Hah? Orang nih di video. Orang bukan ikan. Oke. Bro. Tunggu, slow. Bismillah. Hop. Waduh. Tajam, Guru, pegang nih. Engkel bagus. Masya ya bro. Mantap bro. Woi, Brother. oke, keren. Lagi, Guru, ngangkat ke video. 8 kilo. Hah? Belasan ya? Ya, angkat, Guru. Belasan kilo enggak om? Terasa? Oke brother. Siap ya. Majuin dikit. Anjing. Kepala di depan, Guru. Bangka terbaik. Kepala di depan. Oke. Miring sedikit nih. Siap. Nah nih. Sip. Mantap bro. Brother, jangan lupa like and subscribe ya brother. Mantap. Ngajak mancing lagi. Brother. Barakuda. Keren nih. Terus. Yes, Bang Oyi. Oke, Bang Oyi. Alu-alu. Enggak apa-apa, bro. Alu-alu ini manjang juga ya. Ajar. Manjang ya. Oke. Enggak apa-apa, bro. Awas. Waduh. Bosok tekan curak deh, Bre. Halo. Oi, Brother. oi. Oke. Biarin tenaganya si kuat, Bro. Masih kuat ya. Takut naik Strike. Panen strike nih. Om Oscar kita. Om Oscar. Oke, Oyi. Om Oscar. Mama GT. Oyi. Adi, jadi jep. Ngigit ya. Kata lagi. Nih tengah strike nih. Strike barakuda sedepak.
Grip barakuda. Baru 2 kali lempar 2 kok lah. Mamong besar nih. Kok Om Oscar lah naik. Lah di like and subscribe ya dak. Oh. Oke. Siap. Mana bro? Angkat bro. Mending angkat dok. Ada grip, pakai grip. Dia boleh mau grip itu. Ada grip. Hah? Berani, Mati. Gigi. Oh, iya. Hancur. Persiapan kok. Cak langsung angkat putus tak, leader? Basah nih. Mantap nih. Aduh, keren ha. Nih, oh. Wow, sikit lagi ya. Keren. Ada kena sempur aku dikit. Brother. Mantap. Dikit lagi tuh. Nyantel bro. Mana cari yuk, ngambil nih, basah nih. Yo kuan awan ngambil pakai tangan mah. Jangan. Belakang tuh. Kuat dak, nancap dak bagus. Lalu ke badan kayak dia nih. Nancap dak bagus badan. Lari cano loh. Anu, kayak nih be, kayak umpan si koki dak, pro dak. Kayak dibantaikan lah kayak nih. Hah? Kena hok yang sikok. Kat bro. Sak nih. Itu. Ayo, pegang ini. Tuh badan harus kemana? Kenapa? Nih, berani nangkap ya? Berani ya. Taruh bro. Angkat ke tangan bro. Sini angkat. Oh, Bawa sini bro. Angkat bro. keluar mana kain tadi? Kain di Pegang nih. Jangan patah. patah. Patah aja. Tahi. Jangan Yi. Patah kalau jorang nah. Jangan. Anu, nih, aku pegang. Langsung tekan ekor bae lah. Tuh aman tuh ya. Sini. Bukan kau. Nih, aku pegang nih. Nih. Pakai kain. Mana kain tadi? Sini biar apa pegang tangan pakai dong. Oh, langsung sini. Patah lah, Ye. Anak lagi kuat tuh Yi. Masa barang tuh Yi. Kalau boleh dibantai kah mungkin. Sini, Anis. Nih. Jadi dah. Patah lah nih. Patah, Ye. Pada putus nih. Ada tuh ambil ikan. Ambil. Jangan ditarik ke orang gua. Oh, ikan itu. Ikan tuh, nih, pegang nih. Aku megang. Kendor, nih, melepas itu. Ini Ari. Apa? Belum. Tarik. Belum dikit lagi. Ayo Ri. Tarik ini. Wow. Oke. Yes. Like subscribe. Oke. Ini aja dia tuh ya. Apa ya? Bukan. Lukian ikan. Oh, agak ada barang nih. Kita lempar lagi. Oke. Mantap. Bro, angkat bro. Lagi ini bro. Brother, sepertinya kita harus balik dulu. Kita udah hujan ini. Maka kita jangan tidak bawa. Ya, kita balik dulu sebentar. Mampir dulu ke Pulau Lepar. Enggak, kemana tadi? Enggak kena ke dalam. Karena tidak memungkinkan ya, angin kencang banget dan hujan. Itu hasil ikannya. Itu ikannya. Ya, buat Bang Dikai. Sorry ya Bang. Oke. Kita tidak mancing singkur dan Dia belum ada tepa Bang. Oke, brother, kita casting lagi ya. Setelah kita istirahat tadi habis hujan, kita sekarang jam 11 siang. Kita coba casting, main. Pelan nih.
Halo guys, kita lagi terdampar nih ceritanya. Tuh teman-teman kita udah diriin tenda tapi nggak ada gunanya di sini. Pas hujan berhenti, tenda baru selesai. Udah basah kuyup. Ya beginilah namanya dadakan. Oke brother, hari ini kita 2 kali berhenti untuk berteduh ya. Kali ini pas kita lagi di tengah laut, kita harus membuat tenda darurat terdampar di pulau. Pulau apa ini? Pulau Lutung Kasarung. Jadi kita santai dulu sambil menunggu cuaca agak reda sedikit. Mau tidur dulu. Udah pada kedinginan. Udah. Hujannya udah berapa kali ini? Berapa kali hujannya? Udah 3 kali hujan. Kita udah basah kering. Dan ini kita menunggu. Kalau memungkinkan cuaca bagus kita akan lanjut testing kita. Tapi kalau tidak lanjut, kalau cuacanya tidak bagus, kita akan nginap sini. Udah. Oke. Oke bro. Terus ya bro ya. Oke. Kawan kita sampai tidur bro. Dia ketidurin. Dia ketidurin. Oke brother, kita masak air dulu buat kopi karena cuaca belum memungkinkan untuk kita mancing. Jadi kita santai dulu brother. Oke, brother, turun ya. Kita ngopi dulu. Nih, lihat tetesan kopinya. Wah. Kopi. Pas dengan cuacanya. Cuaca gini nggak enak. Ngapain kita enak? Ini guru hebat oh, pakai pecah oh. Masak pecah, mancing jago. Orang tidak dapat ya dapat. Keren guru ini. Luar biasa guru. Udah selesai. Ya Allah dinginnya. Oke brother, ngopi dulu kita. Buang nih bro. Dites terus nih bro. Awalnya enak nih bro. Awal. Ke belakang nih. Yo bro, silakan bro. Silakan ngopi. Kita sayang teh. Saya ngopi aja. Kamu ngapain? Bismillah. Nah, kopi cang mana?
Aryo teman pakai oke lah putih ya Aryo. Kabar ya. Mabok ya. Cobaan jadi. Bro. Pas. Tos. Oh, tiga. Ban. Tos. Oke. Tos. Bismillah. Cuacanya hujan lebat. Tuh, brother. Tuh, hujan lebat. Ya, kita terpaksa buat tenda di sini. Kita kopi dulu. Hujan bro, kenceng bro. Rasa kuyup sudah kita. Tapi kalian kita akan cari videonya. Kita buat konten. Kita yang ada kita. Ya. Oke, brother. Kita kehujanan. Cuaca sangat tidak memungkinkan untuk kita meneruskan perjalanan ini. Cuaca tidak memungkinkan untuk kita meneruskan perjalanan ini. Grab ini. Maka kita harus berhenti dulu. Stop dulu. Bro, bawa air bro. Ada berapa kau bro? 4 atau 5? Oke, brother, kita makan dulu masak lempah yang sudah didapatkan oleh Bang Oi. Ikan apa? Barakuda. Barak kekok. Ini ya. Ush, kerupuk. Makan dulu ya, Ci. Udah makan dulu semua. Makan dulu biar sehat. Daripada kedinginan, kehujanan kita. Habis ini senang lagi. Habis ini kita Senang lagi. strike lagi. Bang Ali mau strike yang 20-an lebih kilo. Ya, kita tunggu ya. Oke. Oke, brother. Angin sudah mulai sepi ya. Sekarang hujan sudah mulai reda. Tapi hari sudah sore. Sudah 3:30. Tapi kita masih mau mencoba satu spot lagi. Kawan, esnya udah laku Pak. Habis. Alhamdulillah. Jualan es. Oke, lanjut ya kita brother. Siap.